zoo ntawd tawm kub. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib thiab cov tsis saib uas mov thiab tshua. Xws li ntawm no yog peb ntug xov tooj cua lus Hmoob hais thaum ntuj sib faib sia, faib thaum twg hais thaum ntawd. Zoo siab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib thiab cov tsis saib mov thiab tshua hnub no xws li wb yuav los muab xov xwm hauv teb chaws thiab txawv teb chaws nrog rau kam huab cua kam ua noj ua haus ntawm peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thoob plaws qab ntuj. Xws li hnub no yuav muab xov xwm hauv teb chaws thiab txawv teb chaws coj los tham rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau saib tau pom nyob rau lub sij hawm txuas ntxiv no. Hnub no muaj xov xwm dab tsi thiab Nrov Twj? Ntev lawm tsis tau sib ntsib thiab xov xwm hauv teb chaws, xov xwm txawv teb chaws muaj dab tsi thiab dab tsi. Qhov no zoo nkaus ntxim li ntau kawg no. Ub, ob peb phab ntawd ntau kawg ntshe yuav cas laj hais thiab lauj. Ib tsoom saib uas mov thiab tshua, txuas ntxiv no yuav mus nkag rau hauv xov xwm kuv yuav los thov ua tsaug rau cov tuam txhab xws li tau txhawb nqa peb ntug xov tooj cua hais lus Hmoob thaum ntuj sib faib sia xws li lub tuam txhab uas tsim tau cov tshuaj 60 xyoo yuav kiag, coj mus haus kiag, tuag kiag, vim rau qhov 60 xyoo tsis muaj sij hawm nyob, tsis muaj sij hawm nyob lawm. Nyob los ntshe tub nyab ntxub li, yuav tau nqa quav nqa zis. Xws li leej twg xav tau hu rau tus xov tooj 1091010110. Dhau mus ntawd thiab ua tsaug rau lub tuam txhab uas muag cov dev zov tsev los yog cov aub zov tsev uas zoo nkauj thiab ntxim hlub, yuav kiag coj mus txog ntua tom tsev muab tus tswv tom kiag xa ris tsho ntuag tag. Yog leej twg xav tau hu rau tus xov tooj 1561010. Tsis muaj cov dev no noj me nyuam quav muag thiab los? Tom ntej tseem muaj. Yog muaj no mas xav yuav thiab, nyob pem Yaj Sab ces me nyuam tso quav ces tsis muaj dej ntxuav ces xav tau cov dev mus yaim quav no. Ib tsoom saib uas mov thiab tshua, txuas ntxiv no mus peb los mloog xov xwm hauv teb chaws. Xov xwm hauv teb chaws. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib thiab cov tsis saib uas mov thiab tshua, xov xwm hauv teb chaws xws li hnub tim 26 lub 3 hlis xyoo 2018 no, kuj muaj tub sab tua ib khub niam txiv uas sib hlub tshaj plaws vim rau qhov nkawd khub niam txiv no tsis xav sib nrug thiab mus qhov twg nkawd ob leeg mus ua ke, thiab ua ib khub npaum nkaus li ob tug ntiv tes no xwb. Tab sis tseem muaj cov neeg siab phem siab tsis zoo tau muab nkawd ib niam txiv uas tag lub neej txoj sia ua rau qhov tu siab thiab ua rau txaus ntshai tshaj plaws thiab. Tsis tas li ntawd, thaum lawv muab tua tuag lawm ces tom qab ntawd hnub tim 27 lub 3 hlis, lub sij hawm thaum sawv ntxov lawv mam li mus nrhiav tau ib khub niam txiv no. Ces tuag tuag ib hmo los mam mus nrhiav tau no yog? Xws li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib thiab cov tsis saib uas mov thiab tshua, tam sim no tsis hais lub teb chaws twg los yeej muaj tej teeb meem xwm txheej zoo li no, vim rau qhov tias koj ua yam dab tsi koj yuav tsum ua siab ncaj ncees, tsis txhob ua siab nkhaus thiab tsis txhob mus tsim teeb meem rau ub rau no thiab tsis muaj kev puam tsuaj los mus ntawm rau peb Hmoob lub neej thiaj tag lub neej txoj sia vim txoj kev uas plhom moj los yog txoj kev uas tsis sib hlub sib pab. Qhov tseem ceeb tiag peb Hmoob mas peb xav kom peb los sib hlub sib pab, thaum koj muaj kev sib hlub sib pab lawm yuav tsis muaj ploj muaj tuag thiab koj tsis mus tsim txoj kev uas kom muaj chawb muaj chim rau luag ces luag yeej tsis tuaj muab koj tsev neeg ua kom muaj teeb meem thiab luag yeej tsis tos kev yus tua li ib khub niam txiv koj hais ntawm no yog. Sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yus mus qhov twg mus liaj mus teb lossis yog kam ua noj ua haus, kam nrhiav noj nrhiav haus dua txhia txoj kev peb yuav tsum tau ceev faj thiab xyuam xim thiab peb yuav tsum coj ncaj ncees li Dov Twj hais thiab Dov Twj lawv kawm siab siab kawm pab saum cov tsev, siab siab cov tsev ob peb tshooj lawv kawm xab ntshiab tso ces lawv paub zoo ces lawv pom zoo ces sawv daws yuav tsum tau mloog lawv hais thiab es mus qhov twg los yuav tsum ua neeg siab ncaj siab ncees thiaj li tsis muaj teeb meem li ib khub niam txiv los ib nkawm niam txiv nyob rau lub zos twg no. Lawv sau tsis tseeb meej thiab ces tsis qhia lub zos tuaj, rau qhov tias kuv tshawb hauv Facebook coj los twm. Xav ntshe koj mus muab los no, koj tseem tshawb hauv Facebook xwb. Es xov xwm tuaj mus ntxiv yog xov xwm dab tsi? Ces qhov tseem ceeb ntawm ib khub niam txiv tau tag lub neej txoj sia no kuj ua rau tej me tub me nyuam lawv yuav ua yam dab tsi tsis paub tab sis tom ntej no lawv lub neej yuav tsis paub tias yuav zoo cas tab sis lub sij hawm no lawv tab tom ua ntsuag ntag. Tab tom ua ntsuag ntag, tab tom pib ua ntsuag ntag yom. Lawv tias niam txiv tuag lawm yus yuav ua tsi, yus ces ua ntsuag ntag. Mas peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib thiab cov tsis saib uas mov thiab tshua, peb ua lub neej koom txoos nyob rau hauv ntiaj teb no kuv vam thiab cia siab tias tom ntej no peb yuav muaj kev sib haum xeeb thiab nyab xeeb vim rau qhov hais tias Yog koj ua lub siab ncaj siab ncees thiab tsis tsim teeb meem lawm ces peb ua neeg nyob yeej tsis muaj teeb meem dab tsi, vim rau qhov tam sim no lub ntiaj teb teb chaws luag vam meej lawm, luag tsis muaj tsov muaj rog tias yuav sib tua rau ub rau no, qhov ub qhov no lawm. Mas tej teeb meem no yog vim los ntawm peb Hmoob txhua leej txhua tus, qee tus coj lub siab nqaim, qee tus coj lub siab tiag tiag, qee tus mas sib txeeb teb rau ub rau no, qee tus sib txeeb av rau ub rau no. Sib txeeb nyuj los muaj, sib txeeb nyuj los muaj, tsam puav ob tug nyuj zoo ib yam xwb mas tseem sib txeeb ua ob tug niag tseem poob kiag rau ib tug lawm thiab. Mas yog ib qho teeb meem uas qhov no yog ib qho tseem ceeb ntawm peb Hmoob. Peb Hmoob pheej tsis tshua txawj sib hlub. Lub sij hawm thaum mus luag teb los ib yam nkaus thiab twb tseg ciam, tsam puav koj tshaj ib dag ib nyuag tshim npab los xwb los sib ceg sib ceg. Mas lam ua teb ib xyoos xwb mas nplej mas luag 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 yus. Mas qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv peb ua lub neej koom txoos nyob rau teb chaws no. Mas ceeb toom rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib thiab cov tsis saib uas mov thiab tshua, yog nej mus mus los los qhov twg los nej yuav tsum tau ceev faj thiab, vim rau qhov tias tam sim no nws tsis yog tias yuav muaj xwm txheej me me xwb, tej npag kuj muaj xwm txheej loj loj, tej npag kuj muaj xwm txheej mus qhov twg los kuj tsis ua cas, tej muaj xwm txheej mus qhov twg los kuj tseem muaj tsheb ntxeev thiab. Yog li no peb txhua leej txhua tus tsum tau ceev faj. Ceev faj. Yog li xov xwm tuaj mus ntxiv ntawm no ho yog ib tsab xov xwm qhov tuaj kub kub ntxhov ntxhov tam sim no tuaj thiab, hais tias muaj ib khub niam txiv mab, ib khub niam txiv mab, tsis mab noj txiv los, khub niam txiv mab daum no, nkawd sib hlub kawg nkaus, nkawd sib hlub tshaj plaws li. Thaum tus txiv mus pw tsaug zog lawm, es tus niam cia li nkaum hlo rab riam, nkaum hlo rab riam, rab luj no, ua rab riam no los npleeg tus txiv pob kub, tab sis tsis yog npleeg tus txiv pob kub, teb ntshe nkaus tus txiv pob kub ces tus txiv looj hlias. Ces tus niam yog hais tias, yus xuas riam npleeg tus txiv pob kub no mas yog ib qho kev lom zem kawg nkaus. Ces fav nim thiab, ces fav nim thiab no. Es cov muaj poj niam thiab cov nej sib yuav nej ua khub niam txiv los thaum nej ho ceev faj tej rab riam no thiab es txhob hov riam li ntse cia yus poj niam lam tso los npleeg yus pob kub, yus poj niam hais tias yog kev lom zem thiab no. Ua ceev faj. Es kuv xav paub tias koj doctor ne koj yuav kev khais li cas thiab yog npa nham li cas? Es tus niam ho muab riam los npleeg tus txiv pob kub es yog vim li cas, tsis yog tus txiv tham hluas nkauj los yog tus txiv ua tsis tau txiv los yog dab tsi? Qhov no yog ib qho teeb meem tseem ceeb ntawm peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib uas mov thiab tshua. Xws teeb meem uas tej khub niam txiv sib tawb mas nws kuj sib tawb tau ntxim hlub, tej khub sib khib mas kuj sib khib tau ntxim ncaws, tej khub sib ceg mas sib ceg xav kom koj tuag kuv tuag. Mas peb ua lub neej nyob lawm thaum peb tsis muab peb cov lus thaum peb tseem yog hluas nkauj hluas nraug coj los xav xwb, peb xav cov lus thaum ub mas koj nti qaub ncaug kuv twb xav yaim, koj tso quv kuv twb xav noj, koj tso ntsis kuv twb xav haus. Xav tias ntshe xav ntuav. Tab sis dhau los ntawd los sib yuav tsis ntev, muaj tej me tub me nyuam nplawg ntia lawm ces txawm siv siv lo lus tej laus tias nyob npuav tsis quav nyob txaus tsis paus. Mas kuv xav tias peb muab tig rov qab mus xav rau yav thaum peb ua nkauj nraug nyob mas sib hlub tshaj plaws yom. Tuav rawv tes xwb, koj nti qhov ncauj los kuv noj, kuv nti qhov ncauj los koj yeej noj li ntag. Txhua txhua hnub mas tsuas hnov lo lus tias tus hlub thiab hav nim. Tab sis mas thaum yuav kiag tau los tau ib ob xyoos muaj me tub me nyuam ib ob tug ces ntsej muag tuag li ntsej muag tuag, ntsej muag tsw ntxhiab thiab ntsej muag tuag laig. Mas yog ib qho tseem ceeb tsis sib haum. Qee zaum sib tawb los tej tug kuj sib tawb me ntshab mas ua rau raug mob rau ub rau no. Mas qhov tseem ceeb tiag mas peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov saib cov tsis saib uas mov thiab tshua peb yuav tsum nco qab ntsoov hais tias thaum peb mus tau luag ib tug neeg lawm peb yuav tsum mus hlub kom ntxaws ntxaws, hlub kom tis txha, hlub kom lawv tsis rov qab txog lawv niam lawv txiv. Yog luag pam xeeb tso luag niam luag txiv tawm plaws hauv luag niam luag txiv lub qhov rooj los nrog yus ua neej los pw nrog yus ib ce Hmoob dab Hmoob tsig luag tsis tau paub luag lam nrog yus nyob, yuav tsum tau hlub luag tiag tiag, tsis txhob tias lam tau lam yuav lam yuav raws li es yus txoj me kev xav yuav xwb es los txog ob peb hnub yus yuav muab cem muab ntaus muab ncaws ua xuas riam li ub li no. Tab sis tam sim no niaj hnub nim no mas yog cov poj niam txiv neej mas ntaus ncaws ntaus ncaws, yog poj niam mas xuas riam npleeg pob kub no xwb yuav cas no. Nej cov doctor no tsum tau kawm tiav kom cub los los yuav tsum tau kev khais tej me hav rau tej niam tej txiv thiab. Tseem ceeb tiag tam sim no xam qhov npuab tsuab lawm, koj yuav tau ib tug poj niam los los tsam puav kuj yog ib tug niam tab cuab tab sis qee tug kuj los ua ib tug yeeb ncuab. Mas peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib uas mov thiab tshua xws li Tam sim no muaj ntau ntau khub uas tshwm nyob rau hauv Facebook, YouTube mas tsis pom qab hais vim teeb meem xwm txheej ib puas tsav yam yog peb Hmoob ua nkaus xwb. Mas qee zaum mas kuj muaj tej tug niam tu tu siab rau tus txiv tias niaj hnub mus tham hluas nkauj. Tej tus txiv mas tu tu siab rau tus niam tias tu tu nkeeg sawv ua tshais noj. Mas tseem ceeb tiag yog paus ntsim los mus ntawm peb tsis txawj sib coj xwb. Yog tias peb txawj sib coj tej zaum peb lub neej koom txoos nyob rau hauv ntiaj teb nyob rau qhov twg los yeej tsum sib hlub sib coj sib pab mus raws li cov txoov kav pov tswj lawv tau coj thiab tau qhia. Kam hais raws ntawm khub niam txiv mab uas tus niam rho riam nplawg tus txiv pob kub no vim rau qhov tias tus txiv kub npub dhau lawm, tus niam muab rab riam coj los nplawg kom ntse zog thiaj li. Muaj li ntawd thiab los? Mab daum cov txawj ua li thiab, kub npub dhau lawm. Mas thiaj li tsam puav ib qho ntxiv, tej zaum yog nws ua tsis tau txiv los yog li cas los tsam puav tej zaum ntshe nws tsis muaj sij hawm tau ntaus tus txiv ib zaug li ces nws thiaj li nrhiav lub sij hawm zoo li no coj los ntaus ib teg seb puas zoo nws lub siab qhuas. Tab sis mas qhov teeb meem no kuj tsis ua cas thiab, tom qab ntawd nyias kuj nyob nyias ua neej sib hlub koom txoos lawm thiab. Xov xwm tuaj mus ntxiv, xov xwm tuaj mus ntxiv qhov no, xov xwm txawv teb chaws lawm sub a. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib uas mov thiab tshua, xws li xov xwm hauv teb chaws kuj muaj li ntawd txuas ntxiv los mus peb los saib xov xwm los peb los mus mloog xov xwm txawv teb chaws. Txhob hais ceev ceev thiab, kuv sau xov xwm sau tsis yeej koj hais, pheej sau, sau ua ntej koj hais ceev ceev ne kuv sau tsis yeej. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib thiab cov tsis saib uas mov thiab tshua xov xwm txawv teb chaws xws li nyob rau sab Suav Tuam Tshoj kuj muaj ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab tsis tas li ntawd nws kuj mus ua si. Tom kev kuj muaj cov uas laib los yog cov tub sab tub nyiag cov uas los muab nws chua nws tej hnab nyiaj thiab tsis tas li ntawd tej saw kub tej tiab tej tsho lawm du lug. Mas ua rau nws quaj quaj qw qw tom tej kev mas ua rau zoo saib thiab txaus tu siab kawg kiag. Yog li ceeb toom rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus paub hais tias tej tub ntxhais hluas yuav mus rau qhov twg yuav tsum tau xyuam xim thiab yuav tsum tau mus kom muaj khub muaj niam muaj txiv, muaj cov rab noj rab ua nrog yug mus thiab thiaj li tsis muaj teeb meem tshwm sim. Vim rau qhov tias tam sim no muaj tej tub sab tej cov neeg phem uas muaj lub siab tsis zoo cov los mus chua koj tej saw nyiaj saw kub, qhwv ntsej kub, khau kub, nplhaib kub, hnab nyiaj, tej daim tiab zoo zoo lawv tseem chua tsho zoo muab hle lawm tib si. Mas yog ib qho tseem ceeb thiab qhov uas peb txhua leej txhua tus yuav tsum tau los lub zog no mus tom tej nroog mus nram nroog nyaj tsis ntshai os, lawv tsis chua os. Lub no mas lawv tsis chua, kuv lub no mas lawv chua. Lub koj tsis muaj, lub loj loj no mas muaj, lawv lab nqa lawv tsis chua. Mas ceeb toom rau cov tub ntxhais hluas thiab tsis tas li ntawd cov niam cov txiv uas nej yuav mus rau txoj kev twg nej txhua txhua tus yuav tsum tau npaj thiab tsis tas li ntawd yuav tsum tau xyuam xim ntawm yus tus kheej thiab tsis tas li ntawd thiab yuav tsum coj ib tug neeg kom tseem ceeb rau yus ua ke. Mas qhov no yog ib qho mas thiaj li yuav tsis ua kev puas tsuaj los mus ntawm cov. Thiaj tsis maj li tus ntxhais no. Yog tus ntxhais no cas nws ho tsis coj wb yom? Tsis coj, tsis coj koj ces kuj coj kuv, tsis coj kuv kuj coj koj, wb mus ces tsis muaj laib chua laib li mus. Cov tub ntxhais no tam sim no mas teeb meem qhov nws mus ib leeg no vim yog qhov tias yog nws mus ntsib tus hluas nraug tim no los ces nws yuav tsum mus ib leeg xwb, tsis xav coj, tsis xav coj tus mus, mus mas mus cuam tshuam lub sij hawm dawb dawb xwb. Tom li yog tom li ho mag chua sab xoom khua li no yog. Mas tsoom tub ntxhais hluas uas mov thiab tshua nej yuav mus qhov twg yuav tsum tau mus li ntawm ob peb leeg kom muaj khub thiab tsis tas li ntawd tam sim no muaj cov neeg uas muaj lub tswv yim tsis zoo yuav los mus tos nej kev thiab muab nej chua thiab nej saw nyiaj saw kub, saw nyiaj saw kub tam sim no nyob ntawm caj dab los yuav mus qhov twg yuav tsum muab npog zoo cia tsis txhob hais tias muaj saw kub lawm es yuav muab lub caj dab no coj los ua kom luag pom tias yus txoj saw kub loj ib chim ces caj dab ho rov qab lem, txoj saw kub rov qab khi yus tuag. Tsam puav lawv muab tshua ces yog tias saw kub tsis tu ces thaum ntawd ces yus caj dab yuav tu thiab. Qhov no yog ib qho tseem ceeb mas tus ntxhais no nws kuj ua tej yam uas txaus tu siab thiab ua rau peb cov txhua tus kom nej tau ceev faj tau pom lawm kom nej ceev nej lub faj thiab. Xov xwm tuaj mus ntxiv, xov xwm txawv teb chaws, xov xwm tuaj mus ntxiv thiab. Xov xwm tuaj mus ntxiv no yog Xuv Viaj no. Xov xwm nyob Xuv Viaj teb no. Xuv Viaj a? Lawv sau tias Xuv Viaj na. Ub, Xuv Viaj yom, Xuv Viaj yom. Xuv Viaj los yog Lav Xias no, Xuv Viaj Lav Xias. Muaj ib lub nyob hoom, ib lub nyob hoom doi xam ATR 40, 40 yog 500, thiab npis 52, 53, xais kas npis Air France, thauj yog 48 leej, ya tawm ntawm lub nroog Paris mus rau ntawm lub nroog Oriyas, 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 Oriyas. Thov txim, peb hais lus nyob toj siab tias hais lus Meskas, hais lus Fab los me ntsis tsis tshua meej lawm, sawv daws ho tau taub thiab. Oriyas, tus dab tsi lawm ne? Tsis paub thiab. Tso, muab ntawm no, tus tub sau xov xwm no ne, sau ua dog ua dig no li. Tus tis os, no tias tus tis no, tus tis nyob hoom tau ua cas no? Broken. Broken no. Tawg. Tawg ces broken no. Tau broken. Yog tau lov me ntsis, tau xeev me ntsis, ib qho nej pom nyob rau ntawm ib nrab qaum no no. Ces ua rau cov tsav nyob hoom, cov nais tsav nyob hoom thiab cov nav thoob txhiaj nyob hauv mas ntshai kawg kiag, poob plig tas los yog plig poob tas li. Tab sis nyob saum nyob hoom xyov plig poob, yog poob rau puag hauv no los yog poob saum nyob hoom. Nej cov doctor nej khoob khuab ua nyob hoom no nej tsum nrhiav lub nyob hoom kom zoo, thauj tib neeg mus ub mus no, thauj mus Meskas thauj mus qhov twg luag thiaj tsis ntshai, luag thiaj xav caij nej cov nyob hoom. Tsis li no ces lawv xum mus ko taw xwb lauj. Thaum ub peb cov zoo, thaum ub nej cov zoo, peb cov rho av puab lawm. Nim no nej ho tsis muaj cov rho av puab lawm. Ib tsoom niam txiv neej tsa cov saib uas mov thiab tshua, xws li lub dav hlau no xws li lo lus Los Tsuas lawv hais tias liam li no nws tau yog nyob rau sab Lav Xias li Soviet, mas lub nyob hoom no xws li kuj, lub dav hlau kuj muaj xws li neeg nyob rau hauv thiab li yog 48 leej. 48 leej. Mas tseem ceeb tiag nws ya tom sab Pas Lis los mus rau Ua Li Yas mas nws kuj muaj teeb meem me ntsis thaum lawv caij txog saud ces zoo li lub nyob hoom dov di di dag zoo ib yam li mus tsoo huab los yog yuav mus daig huab, los yog mus tsoo cov nab kuab saum ice cream, zoo di di dag ces ua rau cov uas tib neeg nyob hauv lub nyob hoom los yog ua rau cov niam txiv pej xeem uas tau nce lub dav hlau no mus rau tom lub teb chaws Ua Li Yas kuj ua rau lawv tu poob siab thiab ntshai tag nrho, plig tsis puab cev cev tsis puab plig mas tom qab lawv kuj thov Vajtswv los txog ntua rau tom Ua Li Yas ces kuj pom tau hais tias sab tis ntawm lub dav hlau no nws tau xeev me ntsis vim rau qhov tias tej zaum yog lub dav hlau no nws tsim los ntev lawm ces nws kuj muaj teeb meem los mus rau ntawm cov hlau uas lawv coj los sib tuav ntawm no ces nws kuj muaj tau xeev me ntsis xwb. Zoo yam muab piv xam ces zoo yam li tus noog uas koj tua raug nws sab tis me me uas nws tseem ya laib tib si mas yuav kom nws ya tus tus no mas ya tsis laib thiab mas nws ya qaij tsawv. Tab sis mas lawv hais ntxiv qhov no hais tias thaum uas lub dav hlau es ya saum nruab ntug hais tias dov kig kloog kig kloog qaij li no na, ces cov nim no tub caij nyob hoom ntawd, cov tub tsav nyob hoom ntawd thiab nim no cov pej xeem uas nrog lawv caij ntawd tau noog cov tsav nyob hoom na hais tias noog ob tug tsav nyob hoom ntawd yog vim li cas ua li no ces nkawd hais rau cov caij nyob hoom no mas tib co Fab Kis thiab Lav Xias thiab ces thiaj hais rau tias you don't worry, you don't worry, no problem, that is the plane crash the ice cream only. Up the sky. Ces lus Hmoob ces lawv tias nej txhob xav li cas, nej txhob ntshai, txhob poob siab, txhob poob sab hab. Es zaum nuav mas yog tau lub nyob hoom qaij qaij li nuav los yog tab tom mus tsoo rau es thooj ice cream xwb. Nyob hoom mus noj ice cream ne thiaj zoo li nuav xwb, mej txhob ntshai, mej txhob xav. Kuj hais li no. Xws li ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa cov saib uas mov hab tshua, qhov no kuj yog ib qho peb txhais ntawm cov tuab neeg txawv teb chaws lug, nws kuj yog lug Hmoob Ntsuab lawm hab. Xws li cov tsaav nyob hoom kuj tau has rau cov nam txiv pej xeem nyob rau huv lub nyob hoom huv has tas, tej tsam uas kuj yog nws mus dlaig huab los yog mus tsoo tej nyuag uas hnub qub los yog tsoo tej nyuag hnab kuab kib nyob saum ntuj txhaj le ua rau nrov dlawg xwb. Yog li no kuj tsis muaj teeb meem thaum puab lug txug rau sab tom lub teb chaws ua li cas kuj thwm tau has tas kuj tsis muaj dlaab quas txwm nyuab tab sis kuj yog muaj sab tis kaum tawg me ntsis. Ces lub nyob hoom ntawd pov tseg, pov tseg lawm, pov tseg. Ces koj puas yuav lawv tias koj yuav no ces koj mus, es muaj xov xwm dab tsi los hais tus mus ntxiv yog tias tus twg ho nyiam nyob hoom ntawd los kom mus coj los, lawv muaj pub dawb, es nyob tim lawv teb chaws ces mus tso ntawv khuam kev. Koj mus coj los no es lawv tseem muab nyiaj me ntsis pub koj thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib uas mov thiab tshua xws li cov tub ceev cov xwm qib siab xws li lawv kuj los tau tawm tsam rau txoj kev uas muaj qee tus neeg uas yog tib neeg lav xias uas nws tau ua qee yam tsis zoo thiab nws tau muab cov tshuaj txhaum coj los lom nyob rau Askiv teb. Askiv teb los lub tuam ceeb Moscow no muab tshuaj los lom ib txiv ntxhais nyob rau Askiv teb ces ua rau qub tub rog nyob Askiv teb ces ua rau es Askiv no thiaj tsis txaus siab ces Askiv no thiaj li tau tawm tsam, sawv los tawm tsam. Askiv thiab Meskas thiaj sawv los tawm tsam ces thiaj li haib tej kam no ntxhov puav niab. Lawv rov qab hais mus pem ntsis los nram hauv paus, nrhiav nram hauv paus rau tom ntsis, rau tom ntsis ces tus ub tus no ces thiaj pom tau tias nws raug tshuaj txhaum tshuaj lom los mus rau cov neeg xws li nws tseem ua hauj lwm nyob qab rooj thiab muaj lub tswv yim tsis zoo, muaj lub siab phem, tsim teeb meem nyob zoo ib yam li pom qhov teeb meem no zoo no, kuv nyob kuv tsev koj tuaj mus thab kuv ces tsam no los yuav nrhiav los mus yog raug rau koj koj tsum tau lees. Ces qhov no yog qhov uas cov tub ceev xwm nyob rau qib siab lawv tau tawm tsam thiab tau rau txim rau qee tus neeg uas nyob rau teb chaws Lav Xias uas tsim txoj kev tsis zoo, tseem muaj lub es siab dub siab phem. Neeg mas zoo no tas li ho. Tiag yog. Qhab nyaj tus tsiaj xwb tseem phem na. Tsiaj tseem nrau neeg na yog. Ceev faj thiab os. Ua tsis tau ceev faj thiab yog. Mas txaus ntsoov li poj niam twb tsis ntseeg os. Muaj li ntawd thiab los? Poj niam no mas, txaus ntsoov poj niam mas, yog nws xav ua phem rau yus tua tau yus txhua txhua sij hawm no poj niam. Tag thiaj tias ib niam txiv mab daus thiab tus niam thiaj xuas riam npleeg tus txiv pob kub. Twb yog tua kiag los tsis hais tias xuas riam npleeg los ze kawg. Thaum peb mus kawm qib siab tim Thaib na, mas qhov kuv mus kawm qib siab no mas nws yog ib qho uas lub tsev no mas muaj tsib xab no. Tau kuv leb kawm qib siab los vim rau qhov tias qib thib ib lawm ces dej nyab. Dej nyab thiab, dej nyab ne yom. Dej nyab ces kuv leej kawm saud ces leej qib siab xwb tiag tiag mas tsis tau kawm dab tsi li, dej xab nyab ces kawm qib qis xwb. Yog dej xab nyab ces tsis leb kawm qib siab, vim dej nyab lawm koj tau kawm qib siab. Ces xov xwm txuas mus ntxiv ob hnub dhau los na, xov xwm xws li ob hnub dhau los kuj muaj 25 lub teb chaws tau hais kom 150 leej tub ceev xwm uas tuaj khiav nraum nyob rau hauv cov txoov kav pov tswj hauv teb chaws Amelikas kom rov qab vim rau qhov khiav nkaum los lawv twb tsis yog ua pom nkaum nrhiav tau ces lawv thiaj li muab coj rov qab. Tuaj khiav nkaum ces lawv tuaj nrhiav laij ces kom rov qab ntsev. Lub yam cov me nyuam yaus tej mus khiav nkaum rau no sib nrhiav sib nrhiav ib chim. Thaum no ne, no ne, pom nkaum pom nkaum ces ntawd mas, mas tseem ceeb tiag ces kuj muaj coob leej kawg kiag xws li 150 leej neeg no tuaj mus khiav nkaum raws rau cov tsoom hwv qib siab saib xyuas cov txoov kav pov tswj teb chaws thiab nyob rau lub teb chaws Amelikas mas lawv thiaj li tau muab xa rov qab mus rau nyias lub teb chaws, nyias vaj nyias tsev, nyias teb chaws, rov qab mus ua noj ua haus. vim rau qhov lawv nrhiav tau lawm ces thiaj li muab xa rov qab mus rau nyias vaj nyias tsev mus cuag nyias poj niam me nyuam. Es kuv xav tias Hmoob thiaj paub pog nkaum xwb ne, Lav Xias, Amelikas no ces paub pog nkaum thiab. Mus khiav nkaum rau no, muaj qee tus mas khiav nkaum mus hauj lwm, qhov khiav nkaum rau no, mus nyob rau no. Nkaum hauj lwm. Nkaum hauj lwm. Qhov twg tau nyiaj ces nws mus rau qhov no. Qhov tau nyiaj nws mus qhov no lawm, qhov no nyiaj tau zog tawm mus tod lawm. Khiav nkaum los yog. Kawg nkaus yog. Yog li ntawd cov niam cov txiv sawv daws, peb rov qab los mus mloog xov xwm hauv teb chaws dua thiab xov xwm nyob rau Suav Tuam Tshoj dua thiab. Hais mus hais los li na, rau qhov tias wb nyuam qhuav hais ua ntej lawm ces lawv ho xa ib co xov xwm tuaj thiab ces wb nyuam qhuav muab coj los phij kiag rau qhov no. Xov xwm nyob rau hauv Suav Tuam Tshoj teb chaws, Suav kuj hais tias yawg Kim Jong Un tau hais tias Kaus Lim qaum teb txhob muaj kev tsim foob pob nuclear coj los mus khuj tib neeg los coj mus tua tib neeg lawm. Kim Jong Un kuj tau los mus tawm ib lub suab lus li no nyob rau lub sij hawm tuaj mus ntoj ncig ua si saib teb chaws Suav. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa xws li qhov teeb meem no kuj yog tus theb xyuas lub teb chaws Kaus Lim nws tau tuaj mus rau lub teb chaws Suav Tuam Tshoj thiab tau tuaj mus ncig saib xyuas Suav Tuam Tshoj tau tuaj tuav tes cog lus kam phooj ywg, kam sib hlub sib coj thiab kam mus ua koom txoos hais tias kom tam sim no ob lub teb chaws los mus sib koom tes tsis pub tsim rau tej nyuag foob pob phom, lab npawj, a vub nuclear, tshuaj txhaum tshuaj lom ib puas tsav yam uas yuav tua mus rau saum ntuj ceeb tsheej uas yuav ua kev puam tsuaj rau tej niam txiv pej xeem hauv ntiaj teb tsis pub tsim tej no lawm vim rau qhov hais tias tsim tau tej no los coj los peb lub teb chaws tam sim no tsis muaj tsov muaj rog lawm, yog li no tsis siv lawm kom los sib tuav tes cog lus nrog rau lub teb chaws Meskas thiab teb chaws Kaus Lim Taib lawv kom los ua phooj ywg sib tuav tes mus ncaws foob pob ncaws npas ua ntsaws, ncaws npas ncaws pob ncaws tab tob thiab mus tua nas tua noog, tua nas noj txiv vaj khaum, tua nas noj txiv nyab thiab tsis tas li ntawd mus tua nas noj pob tsaub lawm xwb, tsis txhob los tsim txom tej nyuag nplaum no lawm. Mas yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws peb yog tsim tau tej ntawd koj tsim tau los lawv yeej tsis qhuas tias koj ntse ntse, lawv qhuas tias koj ruam koj mus tsim tej ntawd los. Ua neeg yug los ib zaug xwb yuav tsim tej ntawd los tuag kom tuag, yuav tsum tau los sib cog lus koom tes ua phooj ua ywg mus noj npus fej noj fawm nram Moos Cab los tau mus saib lawv cov tiab tshiab pem Luam Phab Npas thiab mus ua ke mus tham hluas nkauj tim Daj Mab Dees lauj, thiab cog koom siab cog lus mus nram Daus Thoos 52 ne. Tsis yog tias mus tom Pas Ntses tom Nab Toob los tej ntawd pob yom, chaw ntau tsis mus, yuav npaj sib ntaus sib tua xwb. Lawv hais tias mus noj mov hav zoov mas thiaj txhawj qab. Yog, noj mov tsuav zos thiaj txhawj qab. Mas tau los sib koom tes li no mas tsim cov tshuaj txhaum lawm, mas lawv tau sib koom tes los ua cov phooj ywg zoo thiab los mus ncaws pob toj hmab ncaws kab tob ncaws npas lawm xwb. Thiab yuav koom siab mus tua nas tua noog, tua nas noj pob tsawb, tua nas noj txiv nyab txiv vaj khaum, rau qhov ub qhov no kom tsim, kom lom zem lawm xwb. Yog tsis pub yuav ua tsov ua rog li yav tag los lawm. Yog, thiab tsis tag li ntawd ces yawg es Kim Jong Un tseem hais tias nim no yawg rog heev lawm mas yawg xav hais tias nim no kom los mus xyaum ncaws pob ntaus npas thiab yawg xav los mus xyaum ntaus nkov thiab no. Ntaus nkov thiab. Ntaus nkov tiag tiag coj yus ntaus a. Xyaum ntaus nkov ces ntawm peb no ces muaj ntaus nkov thiab ne ces yawg mus ntaus nkov lauj, mus tham hluas nkauj lauj, mus ua luam dej lauj no ces qhov no yog ib qho kev lom zem ces xov xwm tuaj mus ntxiv yom. Ib tsoom niam txiv neej tsa cov saib los mov thiab tshua, xws li xov xwm hauv teb chaws thiab txawv teb chaws kuj muaj li thiab tej nyuag lus tshaj tawm los ntawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog cov txoov kav pov tswj saib xyuas kev ruaj ntseg. Kuj xws li yav tag los los yog tau ob peb hnub tag los lawv kuj pom tau hais tias muaj qee tus choj nyob rau hauv peb teb chaws nws kuj tau dam lawm vim rau qhov tias cov tub tsav tsheb lawv tsis xyuam xwm, lawv tsav mus ces Lub tsheb ntawd kuj muab thauj hnyav tshaj qhov uas haj lub tsheb ntawd. Xav tias nyob nyob es dam no, yog tsheb khiav sau dam los. Mas muaj qee tus neeg nws tsis paub tias tus choj no lawv twb sau tias lawv yuav pub thauj tsawg tooj, mas nws tseem muab thauj tshaj lawm. Saib xyuas tej kev tej uas choj no luag yeej paub tias lub tsheb no thauj npaum no, tuaj lawv thauj npaum no phaum mas thiaj dhau. Tab sis muab thauj tshaj lawm ces kuj muaj teeb meem rau tus choj thiab. Yog thaum tias choj lov lawm ces kev yuav tsum tus. Mas kuj tsim teeb meem los mus rau cov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas mus mus los los. Yog li ntawd thov hais rau ib tsoom tub tsav tsheb thiab cov niam cov txiv uas thauj khoom mus los los rau ntawm cov kev nyob hauv teb chaws Los Tsuas lossis nyob rau qhov twg los kav liam, nyob txawv teb chaws los kav liam, tab sis yog txoj kev twg muaj choj deb muaj choj dav no sawv daws yuav tau xyuam xim thiab sawv daws yuav tsum tau xyuas ntawm lub hauv paus choj hais tias lawv pub thauj 15 tuaj npom, 100 tuaj npom, 20 tuaj npom, ces koj yuav tsum tau thauj li ntawd xwb, koj txhob thauj tshaj. Yog los tias 15 tuaj xwb ne koj ho muab tshaj, tshaj li 5 tuaj 20 30 tuaj no ces thaum koj nce rau saum tus choj ces tus choj tsis haj yuav ua tau tus choj lov los sib cuag ncua no yuav nyuaj. Xws li tej choj no ua hla lawm yog choj lov ces txoj kev ntawd yeej kawg tus tsis muaj neeg mus. Xws li txoj kev tus choj mus saum ntuj los kuj dam lawm thiab kuv thiaj li tsis tau mus. Xws li ob hnub ib lawv thauj cov neeg mus coob coob rau saum ntuj ces choj dam kuv thiaj li tau nyob. Choj dam no ces koj twb dhau thiab. Kuv twb dhau thiab. Yog li ntawd tsis tas li ntawd lawv tseem hais tuaj ntxiv hais tias nyob rau nram Mees Muaj thiab tseem muaj ib lub tsheb tau los mus tsuj kiag ib tug choj nyob rau ntawm Mees Muaj ntawd los thiab, tab sis tsis hais tuaj hais tias nyob rau tus choj ntawd yog lub xim tag nrho. Ib tsoom niam txiv neej tsa cov tub tsav tsheb thiab cov tub lag tub luam thiab cov npoj yaig lag luam txhua leej txhua tus uas hmov thiab tshua, peb mus qhov twg peb yuav tsum tau xyuam xim thiab tsis tas li ntawd luag cov txoov kav pov tswj tsim tau ib txoj kev rau peb taug mas luag siv lub sij hawm los mus npaum li cas peb thiaj li tau taug txoj kev zoo thiab tau taug tej choj zoo zoo. Yog peb txhua leej txhua tus yuav tsum tau txuag thiab tsav tsheb tsis txhob thauj dhau raws li qhov uas lawv tau zwm rau hauv txoj kev uas nej taug ntawd. Mas cov txoov kav pov tswj luag yeej hais tias kom nej taug txoj kev twg mas mus txoj kev ntawd yuav tsum tau xyuam xim thiab tsis txhob uas ua dog ua dig tsam ho muaj teeb meem los mus rau tej choj tej kev mas thiaj ua ntxhov quav pes niab li no. Yog li ntawd xov xwm tau mus ntxiv thiab rau tawm kuj lub sij hawm tshuav me ntsis as. Yog tsis tshuav no koj muab kiv me ntsis ho yog tshuav no yuav tau sij hawm los ze ze rau lub npus pis maij lawm. Es yog li ntawd koj ua dov twg ne, koj yog tus kawm tib siab, kawm siab paub deb paub dav ne, koj yuav los hais li cas rau peb cov Hmoob, peb ib tsoom Hmoob hais tias lub npus pis maij yog lub Nplog lub tsiab peb caug no peb yuav mus ua si los yog peb tsis mus los yog peb mus peb yuav ua cas, yog peb tsis mus peb yuav ua cas? Nej mus los nej ua neeg, nej tsis mus nej ua neeg xwb mas. Li ntawd thiab. Ua li cas no. Ib tsoom niam txiv neej tsa cov uas saib uas hmov thiab tshua tseem teeb txoj kev mus los thiab tsis tas li ntawd tsoom tub ntxhais hluas uas yuav mus ua si, peb yuav tsum tau ceev faj los mus ntawm kam yuav uas mus noj mus haus thiab kam uas tsav tsheb mus rau ub rau no. Kam mus noj mus haus, qhov ib tuaj yog koj mus noj mus haus ces yuav tsum poob nyiaj, mas yeej tsis muaj free. Ho qhov ob tuaj tsheb coob coob mas qee zaum lawv ntov dej ntawm tej ntug kev thiab koj tsis txhob tsav tsheb ces ceev tsam lawv tab ntov plov nkaus ces thaum ntawd ces tsaus ntuj nti ces ua cas tos nco xwb los tsheb twb nyob nram qab ke. Mas ceev faj qhov no, xws li ntau tau zaum tas los kuj pom thiab tau ntsib kiag ntawm qhov muag lawm vim rau qhov tias tus tsav tsheb ntawd tsav los xwb, ces tus tod ces tsis paub tias tuaj ces plov ces tsaus ntuj nti. Koj tej tsheb ceev ces lawv ntov hauv ntej tuaj xwb ces xav tsaus ntuj nti cas tos nrov tuag nram qab ke ua cas tos nco los cas ntuj ua av av ua ntuj. Los na, nyob tim Looj Npas xwb. Tus no los na twb rau rau ua si lawm. Koj mas tsis zoo ntshai cas hnov los nyob pem Suav tus choj xwb, nyob pem pog thiab yawg lawv xwb os. Mas tseem teeb kiag tej tias txog kiag lub npus no mas cov tub na yom, cov tub mas cov tsheb mas nws uas yuav cov tias kom koj caij kom koj tsa kiag tias kom hmoov zoo hmoov zoo hmoov zoo hmoov zoo tsis muaj na. Tsis muaj li. Tau mus tau mus tau mus tau mus mas muab nws muab coj tus qhib kiag mas lo lus Nplog tias nce los saum mas tais neb tais neb tais neb tais neb. Tsheb tub luag tias nrov tais neb tais neb. Yog li lam tsav lub tias npun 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 npun. txog ntua tim vaj hauj sam ces hauj sam foom koob hmoov kiag rau tiag. Yog lauj cov twg, koj mas yog ib qho tseem ceeb tiag tiag na sawv daws, cov tub ntxhais hluas na. Kuv yog los hais li rau nej sawv daws thiab, kuv mas laus lawm, yuav tsis tshua tawm mus ncig tej nyuag npus no ces yuav tsis npaj ham pes tsawg thiab, tab sis yuav txob txob txhawj txhawj rau nej cov hluas thiab cov tub ntxhais hluas sawv daws thiab cov twb muaj poj niam los tseem niaj hnub mus tham hluas nkauj dub rau no lub sij hawm npus ntov dej no mas sawv daws tau xyuam xim thiab sawv daws mloog los tawm kub hais. Lub caij no ces tsheb ces lawv muab teej zoo zoo ces nrov ces tais ne, tais ne, tais ne no xwb puas yog? Tuaj mus, tuaj mus, tuaj mus, tuaj mus. Nrov anta lais kawg yom. Txaus ntshai kawg kiag. Ua cas nws tsis muaj ib txoj xaim, muab cov niag xaim lug pob ntseg no yom, coj kom lub raj tua los rau nws pob ntseg mloog ne, nws cas yom. Koj yuav tau tsim, koj tau tsim toj ntawm lub raj tua los mus rau pob ntseg ces cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij cov phooj cov ywg sawv daws nej muaj tub muaj ntxhais yuav mus ua si nyob rau lub mus ntawm dej no, sawv daws yuav tau xyuam xim thiab. Qhov tseeb tiag tiag mas kuv tsis xav pub nej mus li na vim rau qhov tias twb tsis yog peb lub npus no, nws yog Nplog lub npus xwb ces tsis xav pub mus, mus los xiam nyiaj, muaj ib xiam nyiaj, ob mus yuav muaj npa nham rau qhov khua, peb mus sib txeeb hluas nkauj sib ntaus, plaub mus haus dej haus cawv xiam nyiaj xiam ciaj yuav sib ntaus thiab. Qhov no yog ib qho peb Hmoob yuav tau lus phoj thiab. Es koj ua doctor ne koj yuav hais kom tej tub tej ntxhais tej niam tej txiv kuj qhia tej tub tej ntxhais kom mloog lus txhob mus lub npus no li cas thiab koj kuj qhia lawm thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij cov saib uas mov thiab tshua tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus tsis hais cov npoj yaig lag luam mus rau cov tub nom tub tswv tub kwv tub tij uas nej tseem tab tom yuav mus nrog luag ua si rau lub koom txoos paj tsiab peb caug ntawm lub npus ntov dej los yog qhov tsiab ua lub koom txoos ntov dej, mas peb tsum tau ceev faj tsis txhob mus nrog luag mus haus dej haus cawv kom qaug qaug thiab tsis txhob mus nrog luag ua lom lom vab vab rau ub rau no, tsim kev puam tsuaj rau ub rau no. Tsis tas li ntawd thaum ua kev puam tsuaj tuaj lawm yuav tsum yog poob nyiaj los rau hauv yus niam thiab yus txiv thiab cov kwv cov tij thiab tej txoov kav pov tswj los yuav qi ncauj qi lws mus nrog yus sib tham rau saum tej rooj ncauj lug mas ua ib qho nyuaj teeb meem nyuaj kawg kiag. Tseem ceeb tiag cov tub ntxhais hluas tam sim no mas pheej cia siab ntsoov hais tias yuav coj tus hluas nkauj no mus ua si rau qhov no, los yog yuav coj tus no mus ua si rau qhov no mas txhua txhua hnub mas twb tsis paub hais tias teeb meem tom ntej yog muaj dab tsi. Vim rau qhov tias kuv txhawj xeeb kawg kiag mas txhawj xeeb hais tias tsam puav nej mus ua si ntov dej nram tej ntug dej es muaj cov phej ej zaj thiab cov niam nkauj zag lawv lam nyiam nej, lawv cia muab nej coj lawm mas thaum ntawd mas ntshe nej yuav tsis tau nyob saum ntiaj teb, nej yuav tau nyob hauv qab deg xwb, ntshe nej yuav kho siab heev. Ntshe lawv tu siab heev thiab yom. Yog, sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab cov tub ntxhais hluas zoo nkauj zoo nraug tab tom yog phej yog la das los yog das las na, sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab txoj kev mus ua si tom tej pas dej, mus ntsia los xeem nkoj, mus haus dej haus cawv rau ub rau no. Nim no nej ceev faj na, cov niam nkauj zaj thiab cov txiv nraug zaj lawv los kuj xav yuav peb cov tub ntxhais Hmoob no coj mus ua poj niam tiag mas cov zaj no nws pom tau tias peb Hmoob zij poj niam khav khav mas tej kev xav zij thiab yom, txog tej zaum txog lub ntawd mas zij kiag xwb. Mas ib xyoos no mas yuav tsum yog muaj kev puam tsuaj raug zij los mus ntawm cov nraug zaj tuaj mus zij cov ntxhais nkauj Hmoob no mas lawv pom peb cov Hmoob zij tos tos mas lawv xyaum zij lawm thiab. Yog li peb mus qhov twg peb ceev faj hais tias vim rau qhov tias peb mus lawm yog tias tsis muaj mob muaj nkeeg los xij, yog thaum muaj mob muaj nkeeg tuaj lawm ces yuav ua ib qho puam tsuaj rau peb tsoom tub ntxhais hluas cov mov thiab tshua. Peb yuav ua txhawj rau niam thiab txiv nyob hauv vaj hauv tsev, khwv khwv luag ib kis nyiaj tau ib xees nyiaj tau ib phav nyiaj luag twb tsis siv, txog hnub npus ntov dej xwb koj tseem muab nqa coj mus ntov dej coj mus txha niag plaub hau liab plaub hau kag liab kag ntsuab. Qhov no mas yog ib qho thov kom cov niam cov txiv thiab cov tub cov ntxhais hluas nej tsum xav thiab, tsim nyog mus los peb mam mus, ho tsis tsim nyog mus los peb kuj nyob twj ywm hauv tsev, haus dej haus cawv los kuj yuav los ntawm vaj ntawm tsev, los haus ntawm vaj ntawm tsev xwb. Ho kam ntov dej nej twb tsis paub tias kam ntov dej yog vim li cas yom, doctor yom. Thi ntov dej no luag maj luag suav luag nplog no luag ntov dej luag muab ib lub tais nyiaj, nplog hais tias lub os yom, lub os nyiaj los yog lub os, lub tshob nplog, tshob los tsuas ces luag muab es de ib co doj cas pas cov paj es dawb dawb ntawd coj los pov rau hauv, ces luag muab cov paj ntxwg tsw qab coj zeeg rau hauv, paj nkauj ntse, xyov paj dab tsi, tias doj cas pas los doj cas pus coj los tso rau hauv ces lawv muab ib lub nab hom coj los mus ntshos hliv rau hauv ces lawv mam hais cov dej ntiv cov dej ntshiab ntshiab tso rau hauv ces lawv muab ib re nplooj Ces lawv ntsib leej twg lawv ntsib niam, ntsib yus niam yus txiv, ntsib yus pog yus yawg, qhov twg yus xav tias, Nplog hais tias xav foom ib los zoo, ntxuav kev phem, ces yus kuj muab tes nplooj ntawd coj mus rub cov dej coj los tsuag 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 lawv, qhwv lawv taub hau. Qhov no yus foom lus zoo rau lawv tias ntxuav kev phem kev qias lawm zaj qho kom ntsej tsis hnov muag tsis pom xwb. Es tsis zoo li peb Hmoob mas tsis paub dab tsi li mas qa lij qa, qa laus kaub mas tha tej no mas dua ncua ntsia ho nyob ntawm kev mas tsaj mas tsis paub, tsaj tug no xwb. Yog dab tsi lawm no nej cov doctor? Hais tias lawv muab qhov zoo rau cas tsheb no kuv mus na yom, kuv tseem mag muaj ob tug kwv tij los tsuas muab kuv tua cawg kuv ob sab tes coj mus taus kiag dej kuv no mas haj yam heev. Li ntawd thiab. Mas tseem ceeb tsoom niam txiv tub tsa saib mov thiab tshua tsis paub kuv caij ib yam li Hmoob. Peb txhua tus mus lub koom txoos ntov deb no peb txhua tus tsum ceev faj los mus rau ntawm kam kev mus los. Tseem ceeb yog cov me tub me nyuam uas tseem me me nej yuav tsum tsis txhob pub mus ua si rau qhov deb deb vim rau qhov tias tsheb coob coob, lub sij hawm ntawd cov khiav ceev los muaj thiab lawv yuav ntov dej ua nplawg ntiag raws tej kev. Mas peb txhua leej txhua tus yuav tsum tsis txhob muab cov teeb coj los sib nphoo, tsis tas li ntawd tsis txhob muab uas qab lauj kaub coj los sib tha kom dub nciab tuaj niag dab rau ub rau no, ua ib txoj kev txaj muag rau luag txawv teb chaws luag los koom. Mas peb yuav tsum ua kom raug raws li txoj kev txoj cai uas lawv tau muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb los rau hauv cov txoov kav pov tswj lawv tau muab tawm los mas peb ua si. Los tsuas no lawv ib txwm lawv coj no coj ua lawv ua li cas peb yuav tsum tau ua kom zoo nkauj li ntawd, peb tsis txhob mus muab ua kom tshaj, yog peb muab ua kom tshaj ces yuav ua rau ib qho es tsis zoo nkauj rau peb cov Hmoob, vim lawv peb cov Hmoob lub paj tsiab peb caug peb hnav khaub ncaws zoo zoo nkauj zoo nraug mus xaiv tus hlub, ces lawv tuaj lawv twb tsis nqa dab tsi tuaj pleev koj, lawv twb tsis tuaj ua los los vaj li peb mus nrog lawv ua lawv lub es nej yuav tsum khuv xav thiab mus thiab los ho tseg txhia thiab txhob mus tas tas, txhob ua tag tag txhob ua tshaj tshaj no xav. Koj doctor seb koj muaj lus dab tsi ces lub sij hawm los kuj tag thiab ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib uas mov thiab tshua xws li lub caij no kuj yog ze ze rau lub caij ntuj so lub 3 hlis 4 hlis lawm. Txhua tus yuav tsum ceev faj txoj kam mus los thiab saib xyuas tej dej tawm rau hauv vaj hauv tsev hluav taws xob tej muab tua kom meej, yuav mus qhov twg mam mus raws li mus laj mus kam thiaj li tsis tsim teeb meem thiab tsis tsim kev puas tsuaj los mus ntawm tsev kub hnyiab thiab teeb meem los mus ntawm rau tej me nyuam los mus kov dej kov taws ua rau kub hav zoov hav tsuag rau ub rau no yog ib qho tseem ceeb. Yog li no peb ntu xov tooj cua Hmoob hais thaum ntuj sib fab sia los ntsib nej hnub no muaj xov xwm li no xwb. Txiv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus uas rho nej lub qhov muag saib thiab cov tsis saib nej yuav tsum ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nce toj kom zog loj nqis hav kom zog ncav, taug kev kom tau dej haus, taug kev kom khaws tau saw kub saw nyiaj coj los siv thiab tsis tas li ntawd kom peb txhua leej txhua tus tsuas muaj lub ntsej muag luag ntxhi. Yog li no peb txhua leej txhua tus saib lawm thov nej pab nias subscribe rau hauv no thiab tom ntej no wb muaj xov xwm zoo zoo thiab xov xwm tsheb tsheb yuav coj los tham rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib uas mov thiab tshua tau saib tau pom nyob rau lub ntuj sib fab sia hnub tom ntej los yog lub sij hawm tom ntej. Peb txhua leej txhua tus yuav tsum los pab wb nias subscribe rau ntawm qhov no thiab. Yog li vam thiab cia siab tias nej yuav tsum koom tes nrog wb, thov ua tsaug ntau ntau. Ib xyoo dhau lawm zuj zus.